Bae Colwyn erioed wedi bod yn Ewrop. Pen-y-bont wedi bod yn Ewrop ddwywaith yn y 3 tymor diwetha. Ras. Davies efo Clay. Davies campus nes mae Robles yn y cwrt. Mae yna Eiron Edwards yn y hefyd. Oedd angen gwell pas mewn gwirionedd yn doedd. Oedd Edwards i gerhediad mor dda. Da gan Davies, o'n i'n meddwl falle bod hi'n gic cryf, ond y dyfarwn yn gadw pethau i redeg. Ond ie, bach fwy o safon gan Davies ar y croesiad, ond o'n gyfle da iawn. Twt. Mae hwnna'n bêl dda mewn y cwrt! Oedd na gam sefyll. Mi oedd na gam sefyll. Venables ath mewn. Nath Eiron Edwards yn arbennig fan hyn i clyrau hwn. Dwi ddim yn gwybod bod na cam sefyll. Da chi yn teimlo bod rhaid i rhywbeth rhywbryd ddeillio o'r peli hir. Mae Venables eto nôl yn gwneud. Be mae Kiefer Moore yn ei wneud? Dod nôl i amddiffyn pa mae angen. Nawr te, mae rhaid i'r blaenwr fynd ar ben ei hun am rediad gan Can. Ond Roberts di aros efo fo. Nath Can yn dda fanna. Gwych, dy bod na i gêm en fe. Mae mor dda yn redig at y bel na, Craig Wagle na. Davies. Na'r peniad yn y diwedd, fel a falle di mynd mewn i ganol y bocs. Dim ond i gadarnhau bod hi'n ddi sgôr, ac o bosib nad ydy hynny'n syndod. Can. Mor brysur. Ben-y-bont! Oedd o'n gyfle. Oedd o'n gyfle clir, cyfle gorau'r gêm. A mae'n para'n ddi sgôr. Can yn neud arbennig o dda allan yr asgell dden a ti jyst yn disgwyl Venables. Dyn ni wedi gweld yn ystod y blynyddoedd. Dyna'r gyfleuon mae fe'n jyst yn ysu am yn ystod y gêm a fydd e'n siomedig gyda'r peniad na fyna. Un gol i'ch atgoffa chi gan y ddau dîm rhyngddyn nhw yn ei 6 gêm diwetha a honna'n gic o smotyn. Da gan o cael gan Cumming a Davies! Mae'n mynd eto ac ar draws i glirio oedd yr eilydd Woody Wys. Mae'r gwagle hyn jyst wedi agor lan dros pen Woody Wys a wedyn Davies yn ergydion gwych. Falle'r uchder yn digon hawdd i Armstrong, ond arbedion digon hawdd tuag at y cornel. Mae amser i greu cyfleon yn bryn. Pwy sy eisiau bod yn arwr? O beniad gan Venables! Och, fe ddoth y golwr. Ac oedd na gwthiad, dwi'n meddwl. Venables ar flic. Mae fe'n meddwl Clayton Green, mae hwnna'n gyfle. Fi'n credu bod hi jyst yn cymeryd i lygad oddi ar y bêl. Eiliadau sy'n weddill, fyddai mor ddramatig pe bai rhywun yn sgorio nawr. Y bêl mewn i'r cwrt Cosby. A Robles! Robles allan gael gafael arni! Robles! Am ddiffyn gwych! Am ddiffyn gwych! Mae'r cyfle'n dal yno! Jordan Davies yn mynd lawr! Ac mae'r ergyd heibio'r postyn wedyn! Dyna be fydde drama wedi bod. Yr ergyd yn y diwedd gan Jamie Cumming a mae'r chwiban ola wedi cael ei chwythu. Mor agos Sean at beidio gael cicio smotyn. Wel, dyna'r cyfle. Robles, dwi'n yn siŵr pwy sydd ar bloc reit ar y diwedd. Fyna Pritchard dwi'n meddwl, a wedyn yr ergyd. Am ddiweddglo, Bodge eto. Mae fe wedi bod yn amlwg. A yw honna yn gic o'r smotyn. Davies yn mynd lawr. Wel, nath bron i 10. Popeth digwydd yn y 10 eiliad diwetha. Chris Venables i gymryd cic gynta y ciciau'r smotyn. Fo gafodd gyfle gorau'r gêm. Fo fethodd yr hediad yn un hir. Am gic o'r smotyn. Am gic o'r smotyn. Y pwysau yn syth ar Aaron Williams. Mor agos at y postyn, fel bod i bron yn amhosib i'r golwr. Neud y penderfyniad, pwy gornel dwi'n mynd amdano, mae bron yn dod oddi ar y postyn. Mae o'n edrych yn hunan feddiannol. Sut fydd o mewn eiliad neu fwy? Mae'n un dda. Weithiau mae'n mynd lawr y canol yn effeithiol. Pa ymlaen? Un arall lawr y canol. A gwaedd i'r dorf. Annog y dorf i aros efo nhw. Fel Wood, penderfynu mynd lawr y canol. Falle jyst yn rhoi y llygiad i'r gôl geidwad. Richard. Maen nhw'n giciau da, dydyn. Prif sgoriwr Bae Colwyn y tymor yma. Fyddech chi'n disgwyl i hwn sgorio?
A mae'r lle yma bron yn fudan. Mae'n gic smotyn. Digon da Davies, ond mae rhaid i roed clod i Armstrong. Mae nawr yn gyfle i roi'r fantes iddyn nhw. Mor hunanfeddiannol, mor hyderus. Mae rhaid i'r cawr o amddiffynwr sgorio. Cywir dan bwysau. Wych gan Cyril. Tipyn o bwysau ar ei ysgwyddiau. Clayton Green i'w chymryd e. Ac mae Pen-y-bont wedi camu i rownd derfynol y gemau ail-gyfle. A mae yna bron iawn angrediniaeth i'w deimlo yn y dathlu. A'r ddau griw o chwaraewyr, y ddau reolwr yn mynd at ei gilydd, bron iawn yn ymddiheuro bod rhywun di ennill y gêm.